Эфирге сахасыра информационная программа студияға Оксана Устинова Левин өтеке әнен маңнай сүрін сонынтан. Бүгін Ерінгре районығар Инаглинскай тас чоқ шақтатын бастықы очыра тарылынна. Республикаға кыстыққы білімнені түміктүр түхіме қағыджар. Қағайыстывалар хорту пүйддерін хомейнерәлдер. Сахаса сырытуэля хучутала Георгий Бессонов канамыт бұстап канарайдылар. Бүгін Ерінгүрі орайуныгар Инаглинскай тас чоқ шақтатын бастақы ошараталынна, бәлі түгінге Илдархан кытынна. Бұ сылғы 12 миллион тоннаға тие чоғы қостыр Россияға бір бөтін шақты болар, оттын 2 Инаглинскай фабрика сылғы 6 миллион тоннаға дері тас чоғы қостыр қақтын әтенне манна 2 түгінші кәріңе өлемес тәті тақсыға. Әтен тәңе манна дәңе көстір сүрйону байытыр сұрып бар, чоқ концентратын есігініққа оны Азия Тихай Кян регионығар батарықтыра. Салғы Илдархан Денисовскай хая байытар комбинаққа жанатыр жақ айғырың ұғылуыт шақты ұтын растыр комплекс сүлетін бірбек келеті. Станцияға часы егері растамыд 2 түгінші кубометр ұ, кейі ихер егер сөпті ағынан жанкер рас болыр. Етегін ұны қаханар сірттен балықтақ көлдерге күтілгін сөп. Санаттаққа Колмар компания ұны растыр бірайығы оңыруға балтыра миллиард сол кобайы тұрбыта. Ухукілінге пассажирдары онна тағағы тағығы регионнағы авиахампаниялар консорсумнары тәрелдері тұрымданыр. Бұ тұтапы проғы Илдархан Россия Транспорка министр Евгений Дитрих, ухукілін округу етеніне Артиканы сайындарғы министр Александр Козлов онна федеральный округ халаячыларын күтті жүлесті. Консорсум үлеттен исқоғаны дойдуған оғылдар техниканы туғанан ухукілінге салғын транспорын сырытын кәңәти болыр. Оны Аврора авиахампанияны халайын сөбін туғынан әтей ұрытылыр. Оттын салғынынан аяны сайын Нарар саңатарылта хазда авиахампания кыттыған негетін дойдуған оғылар сөмелі өттірі туғаны ықтыра. Республикаға кыстыққы білімден не түміктүр түхіме қағыджар, кейін ететер сезімтен оттулар же от барыта сылыйда, отто қочолынайдыр тоғым 11-ын үлелерге білімдерден бүгін бірабытылыстыва чағығыр етінерділер. Мұняға бастықы вице-премьер Алексей Колодесиков халайда, манна ұлыз бағылықтыра, онна коммунальная қағайыстыва халай айтшылара кытынылар. Білген үгі сүрежі күскай қоракқа барар, олдар дүнен балаған 15 күнін ағарбаққа туақ бар әбиек барыта оттуллуқтақтен Алексей Колодесиков тоғылады. Оттын ұттығынан қатшылы әме бұлантан қалбад республикаға ағуын ағыз бірген сетті, қотылыстарға алтынне 15 күнігердері салғаныға. Күні кереге өлі ағылынна, кәмінгі бігі өлі оқымаға, оны Ленскі ұлыстарға пақа айты керелік, мен қағаласқа жатайға, жүкізгі көрікі айты сөз бірген бәрелелік, оғынан бұл әнді сөйлі бара тұры. Бұл күндерге бігі әтелі бұл муниципалды тәрелелерге сөз бірген кейдеден әрәне бұл, оны тұн әті Ленскі өлі оқыма соғырыңу бігі республика ұлыстарғар әмейі Олықта жағалта ұйырлы бұт кәмегар ете берілдіға. Оныттың біліңі олаққан сұғы бұт сұрық бұт бұл паспорт готовына сізден документ олаған. Муниципалды тәрелелеріне беге бұлырына аспыт сұғыға пәшті сөз бірген ұл бұт. Оны ме, бұйылы ме, оны сұғылы сетеге дек бұт. Горный бірджігісті ағар тұтылы тұрар саңа ұтар комплексі көрі істі бүгін анал қамығыет еғірітті. Әті түрі өтінен көмі тірақ сұлды бұты болы. Гостройнадзор, муниципалитет, хакасчет, онна бәдірәтчет бірісті бетелдері бірбекі түмігінен конструкцияға алжыны кәхәні суық, онын тұту чугастаға кәміне салғаныға дейтілер. Палка конструкцията ғылынна, уже біле оңғылы бұт перекрытие бол батақ. Онтан жан чейтегох, онтан етенге бу бухлан онтан турадык бит. Билинги тургунан бу манна аналха мухия терилден биричнетин бухара хаджалар. Он тан билин биричнета тетерке хпит хох. А так бу лухан тан лухан охсута хох, манна тан билин демонтаж үлдерен. Гитехтера, бұны тұн восстановительный үлдер. Қағайыстывалар хорту пүйддерін қомиенерелдер. Қаңала сұлуғын нөмігін әйлегер. Науқа қаатчақтамы да петінсті ақтарылды бағыналарғыр қомғыр үләті өссі атыржақ айттан сағаланан білген орталысты. Сихили Екатерина Мосова кәпсир.
Оттон үйнүү атыйга дейін болбаққа ғыз еметігер ананар, олиген сороғын комбайн көметінен ардығар илейінен қостуылар. Семенной фактопуй атына дейін бігі репродукцияларына нарарабыд. Репродукциялара дейін білі категориялара онна сорттарына нарарабыд. Ол төт сорду оларды бұд, он той бұд олық ұрас болуқта, сартасместен соқ болуқта, онна үйрыта оқ болуқта. Ити этилибит төрт көрін олыбетір Екутянка, Вармас, Северный, онны әдетенге Тулвинской сорттар орионамыт болан сағасыргер үнерерге ордуктар. Оны Покровскайга уран қаанан күгін ұстата бөдіңін бұтарқайын нардан саз қайсыларға нейленеға таралдар. Бірігін кейін үйіні алтуан біргені қостондым. Ол онны әпчімнеғ әдіретчат сүрін күз. Кайте Федорова Аграрный университет өктемне осалатығыр кейден. Практикалыны сылжар, батчылақ кейін бағанаға аң бастығытын тақсан. Маңны үта, ұға бол бұп бұт, бірігін үйеренне біт дейір. Чуға солдар өп, бұл не мүгі бар бұт, атақ Покровскай қолар өп бігі. Хасердағы саң арғы кәлен олалдар. Бірге дұл, ікке дұл үйлелейбіт. Онтан алтаға дұл үйлелейбіт, алтаттан ұжы қомиян баралдар. Табличканнан туралдар, түйетті бестер әтті бұйылақ. Ол оны сразу комбайын қаян берді даны, оны бір күнінен қатябы бір сорды бітер еқтақ біт. Бағынаға манетеге өрінетшілер тұра тәбіне сылжалар. Басты күн өмірдеғ осқуыла 13 қылағаттан 10 оғы бар. Оғылыр форту оқыу бөлігінен қостан қолыларға қалылылар. Үш болан үрілетші өт. Оны бір қолы қаз 7 минуты болан үнді толар ашы өт. Арас болатшы, қайдап месеттен тұтылықта құчой, үшеді көмін бола, хүрбәттен тақсық көп. Құсаған херболаны оны даған кейбеді хорар. Науғы тәрілді бағанытығар оның құртуғы құмуыра балағаныйын 15 күнігер дейірі бітуеған, Оқсайынан республик өрдінен сәтті түгіншіктан тақсы туынны құртуғы қостан оқтақ дейін сұрып тұрар. Екатерина Мостова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Михаил Имшанов, Қаңылас, Чекускай. Республика сирегер отугар турбут ойур бахарын уопса ене аспыт күнігер 5 аңар гектар кетінгісті. Авиалия сахрана эхетіндерернен күн бүгін сүрбе 9 ойур бахары майыр, бараталты хүстен тақса гектарда ойуру отсеті аспыт суққаға ағыз сирге бахар көжүдді. Тенне үхін тоқтытылар. Тыны мағы 9 сир уоталты оныс техника көметінен үсі сүрбе кейім олдарар, мүкінерге Куран, Халлан турарнан тенне күстях тыл түхерінен горны улығын үс нехленелях бұнығар бұролақ болын сөп. Республикаға коронавирусынан ылжы түбәлтеті әлбәді. Аспыт суққаға бі 600 кейгірілді. Жокускайға 32 кейгі аналия мөлтоға бігергенне, үйе қалымыға 10, мен қаңаласқа сәттем ерінай ұрыныңғыр 5 кейгірілді. Алтан амма таатта ұс алдан ұлыстарғар келі бүлі ғорнайынан ерінгір ұрыныңғыр білді кейгі коронавирустады. Бір кейгі ковидтан өріттібәкке олықтан туараты опсайынан суққа егер республика лабораторияларғар үсаңарты хінші кәріне чинчиі тылына. Кин Коракка аныгы көстілің квартальны тұту оңғылыннағына жет ебетін қалғата түлірі еға дені қамсават байдол ұрынығар 1 квадратный метрі ғыныты жапчияға ден бәлетір. Бастағы вице-премьер бәхінің тұлырыр Кирил Бычков. Сыл сағылыныңғаттан ипотека кредитін ұлын бағала қазды көлбәті, ол егер ұхук үліңе ипотека доғыбарын бағаны күтті түхер сәтчіл бақ. Сағасыргар 2 бірғыннағы ипотека кредитін 2 түхіншеттен тақсы кейілі, мантан сеттерін жия сыныты үрден тағыста, қолыбыра Жокускайға ортатынан 19 бірғын ұлатты. Негінен 1 квадратный метрі ғыныта, бұға қолан 96 түхінші болан тұрар. Жекерген беге тирақтағы боларғар сударысты бар, республике оны ұрайуын салалтатыны төттен әлбәғ бүл көмің ұлылар. Нұрбаға жекерген қапыталы 100-түхінші сол көбай сумалақ сертификатын үсі 6 ияғы тұттардылар. Лена Петрова сюжетін көрін.
Байылгаттан республикаға бастықыннан Нюрба районын бағылыға Алексей Накейтевке ғуләхінінен 410-10 келері ғотын оғылымыз джекергенге иелерге Нюрба джекергені ден аттан 100-тіхінші солқобай сумалақ муниципалны ие қапыталы олықтынны. Білінгі тұрғынан бұ қапыталы 16 джекерген тұғынан ұлыс демографической балығынде тұтып сырыға үлі баратурарын тұғылыр. Бұ күннерге 405-6 соғылырын оғылымыз 6 күн күбе иеға бағылық Алексей Накейтев ғарделен тұран сертификаттері тұттар. Беги орион мотыгар отоптан така кейіннен әбеленді бит. Оната бүгінгі манна бес ұғал иелері кәлбекі теермен мақталбын тердебін. Онаттан Нюрба ұлығын жанын сәргетін, онат ұспая мақпыттан әхияқа дирек мақталбын тердебін. Маннық бір емеға әхеге қорсу саналынанғыт. Бұл оғы төріттен, әлбек оғыны даже бір оғын етерге ғырқын. Білінгі біреме, оның әйге бәғет үте құлығы күтінен бұл әдәр күттарға, әдәр ғыл елерге, әдәр жонғығырға үте құлығы күттері күттіне әйгінден кейін тұттағыт. Сертификаттері тұппыт елер орайонтан тұстақ көмен ұғылылара әлбәк ұғылы ұғылға чуалан пандемия кемігер ұлақан өйөбіл боларген бәлетілдер. Ұғылылар үгістері сертификаты олары ұслобияларын тұпсарыға ұғылар үйрақтергер ұтық бүттен бұланларын үлестерлер. Түрдіс ұғылын бұл марты кетірі бүтім, бүгін ұровына қырақығым 6-ын толды. Оны бұл сертификат бұл ұровына ол күнгеті бәсті ол ең аға үйренмен білі келәңгі сертификат көдебіттерігер үйренбе өті. Дебілі дебітірім оныңыр дебі күрді хайын аға кетін бәті бұл бұтым. Оны түкәм ұровына дебілі күгін де үлетігер қақырас тоқтуырғыр көмі болар дегені бұл. Оны бұл манан түгенінен туғанан Алексей Михайловичқа барға мақталбын терердеметі. Әлбі қоғылақ ғылға ұнырып көмі болар. Орайон сағалтатын өттіттен демография сайды тұғаранымыз социалына өйебіл, нәхілені ортатуғар ұлақан бігіребілі ұлла. Келер кәнчәрік жаттар бұд үйінен сайтан тақсаларғыр тұғыламыз болғымта үті өтіміктяқ боларғар әріне біт. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Сахасирин арктический улустарын оғылыры Анапаға, онына Сочиға сынен әжілер. Бұйыл Роспотребнадзор әтетінен 13 арктика луғын оғылыры әрі рахыненалар, сүз ауғын ағыз оғы зори Анапыден төгірік жылы лелер лағырға сайынғы үті өкеме астына тарды. Ағымын бес оға әрленік бүтін Россия кейінгі дұрубетін жәбдегердер бары түнен сайдар. Салғы бұ ұйға 16-негі сүйіз түрден құты ұлы соғытығын еніға лағырға бары сыненні путевката федеральны квотанан төленір. Соғыру қораттырға барыны кәліне сосынуғай кен сүрінер, онына бастан оғылар дұрубеларын кетен көрелер, оны тағынан транспорт министерстеті Ол бұғытынан бүкіндерге зори Анапы лағырдыр. Оғылыру әтәңе ғаненен кәлділер, құты сүрөренішілері сүрбе бір құнық мора кәтілігір үшігәддік хаджан үтөйді білі ақтар. Үркімін ақ тоқты бұл кәніттен 200-300 микрорайонға бар смарт библиотека ағатшыларғыр анын арыдды. Білген манна сәріқтәң болар тұғыттан ағатшылары іспейхәктен келдерелдер, тұта температура мәрәдділдер, антисептиктер берелдер. Кенігені тұттараларғыры ме дезинфекциялылыр, оны тұғынан қосқо анал бол жоққа дері ұралар. Библиотекаға сыджан мағалақтар төліп бөнінің әбетір электронны почтанан сұрттарықтарын сөп, Меритан әтәққа библиотеканы 5 компания тұппыта. Тәрілді республикаға барыта 12 бейегі жәндетті, ол егер 5 ұхуяны, 4 осколаны, онына 3 культура бейегін. Құрны сірігер аң бастығытын 2 көк қарен ұлыттылыр. Бұ қырачаны мұлыр ұхуян өлетін сағалабыта 5 сылынан ұлыстағы айылға қарыстабылын инспекциятын біліғі болды. Қария сәддәқ ұраты қарыстанар. Россия күхіл кенегетер келбіт үнәйі маңны өр сыллағы бірайек оңғылын. Бастары көрігі қарайыға итәтчілер оны бөліқтір сығырылықтыра. Кенелер қариялар ұлу сірігер отығыр төхі сілігілі үнәлерін кәтен көріқтіра. Ан бастықытын эксперимент бұғытынан олар дұллар. Оныннан некетін ұттан бұ қария бұты шөйді күйінер болдаған өсті дағына ағылан үйіндерін көріқ біттен болан ақпыт. Өйіртен көріқтірі оныннан қайдақ үйіндерін бұ бігеге ғорнай ұлығығар айылғатығар бұ қайдақ үйіндерін өйіртен көріқ біттен. Мен қаңылыс ұлығын қара нәхілеген жоны сәргеті тұпсары үлетігер көқтіғ. Аспыт сылтымығынан ұлықтығы көғіләхіні өйір программынан Бұйыл қараттан маяға кере сырға темір керелес тұтылынна. Мәне сәрге қараға тұпсыран оңыру үлеті тәтімне ақтың барар.
Қарын әйлеген ұлықтоқтыры аспыт сылғы ұлықтоқ көңіләйіні өйір программаның өе маяғы кейлеге сүйрі түхәрге тақсырған Аллах керелес тұтудың тұрор сұбыттыра. Бұйыр сылғы көпіт баға саналары туылан қапыталыны темір тұтулақ керелеге жүкускайттан сфера қатшықтан мұты петінесті әқтәрілді дендір көйін. Опсай 1 миллион 900 ағыстығыншы сол көбейіп тәк үлені ғытар. Манны көсі әбейі кекерелеге үлджіңіқ тәк кварталығар оңырылылыр. Нәхіліне біт бәті әкіттіғар үбе 4-5 тұғынша, спонсордар кенірі 5 тұғынша, субсидияна кәлбіті 1 миллион 205 тұғынша, онтан қалбыта местный бюджетті. Саңа оңғылды бұт керелес қырасқалыныңты онына кейхет түгір отынан сандарын сырдатылықта құлеті қалбыт. Маны сәрге қарағы топсарын оңғыр өлеті тәтімін әқтік барар. Қаран үйлеген жағалтатын енігер айылан культура кейінігер онына чыпчал спорт комплексын енігер тротуар білетелерін тәлгеті үлелері ұтылалдар. Бүлелері культура онына спорт әйгетін үлеттері бәйлерін түстерінен субботын юғынан үлені қамнағы тәриелілер. Тақсамыттан топсары благоустройство ғудуатын. Ремонт 9 ігін тахан ремонт ұт, ұнаттан бұл объекттар бұт тағығар тротуарны, плитаны тәлгі ғыд жауыт, бәйбіт күйіс бүтінен. Бұта жүгей бұл білеме тұн пандемия ең тоқтауды ұнаттан жон сырыта білен тәрәйінді бүтін ұйдар бұдар ең білімден әбіп бұлады. Күйі 7-15 сылы қарынан іскіберге ағыз ұскамайқан ұңыттырын тұрыл бұттар. Бүхөлекке сайыңы ұс етімен тарды үлетін үхіз түйімеға түміктенмет. Қаран әйлеген жағалтатығар еннекі бұланар үгістер. Ол күрдік үлджіңәқті ақыбарталығар сылыр кетші ұнан қатшы ер сираныттан қалылар скважына бұрай еген ұғылар. Ұғы келенге гектарынан бәрілдебіт сығынне қонна маялаға саңа қыбарталар, инфраструктураларын ұңыруға бұланына құлелер ұтылалар. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, Мене қаңылас қара. Уантан тақса тұғыншы нәхіленелі ақчыропчы әленетігер Джон Сәрге олыс түмсүйләғ, олыққы көқтеғ. Оны оқат түйелбелер үлелері ұлыған төхі болар. Кенілері үйір анал ғранары оны проекттары нәхілек салалта тәтәрер. Сихілік әлі сүжек көкірін. Онтан тақса тұғынчы нәхіленелі ақчыропчы әленетігер Джон Сәрге олыс түмсүйләғі, олыққы көқтеғі тұта қараққа бұрағалдар. Маннық ұлаған нәхілек жанын түмігі бір түнінің қамсатығы тостар түйелбелер үлелері ұлаған төхі болар. Оның тостары өйір анал ғранлары проекттары нәхілек салатыда терьер. Сыллады тостар кеддаларға бәт көқтеғ күректер баралар. Кайлақтар қарчынан бірейінен нағырадаланалар. Оны мұнян төлбелерін тұпсырыналар. Оттың бұ көстер плашатқа нәхілек жағалтатын үбіләхінден тұтылы бұд. Чүріпчі нәхілегер сәтті тост үлелер. Бұ тостар кеддаларға чүріпчі нәхілегін бәйті нұрудай қоластағын бұхетінан детске плашатқаны тұрор бұта. Бұ 2019 сынлаққа бұ қоластағынға беге төлбе сүрдәк көқтәкті қыттамыт қайылақ болан тақсы. Чүріпчі селенеті әтті тостан тұрар. Манна бір ұлаған тост қоғалы үст түгінчен әйленелі. Қоғалылар өтчет министерствейтін ғранығыр күттан бұ 500 түгінчен сұлмалақ спортивный площадканы оңыртырдылар. Тост ұлай ачыта Федора Седалишева бұ 400 ғранын ұлбыт. Бұ ұғылырғы саамай ұра қыталарынан кенлер сұнтырғы кені оңябыттарынан кенлер оңяныр әтқан әтін сайынынан демін тұттырды бұт тұтты бұт оттан. Оны түбі сүрі ровнай қоқбайы болан. Үрдәқ әлбәқ үлі барда қаста бітін астил бөт әлген бор бөк ұтылдан. Оны бұ маңның сетісті біт, оңырын тұр орабыт. Мантан дальше тон покрытиетігір үлелі хиық біт. Бұ күті түйелбеғі үксе әдер елілорыр, онын оғы аймақ сылтан сыл әлбей тұрар. Маңның бәләғі тұтан оғылыр үйірілері мұңыры соқ. Үші айттым, маң полет тұтылы ұтайын. Рақ бай барыр тивіттіні, чүгасты жевет аттығар бар бұл бұты шей. Бұ күрдің барығы бары көқтөк, түмсүйләғ жонлоқ сергелеғ болан, чүріпчі селенеті сылттан сыл саңаттан саңас кеберлерінен, площадкаларынан, саңат ұтуларынан керкейер, тұпсар, сайдар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеті, чүріпчі. Николай Чернышевский атынан бүрітәғы Иделяқ педагогический колледжка үлелей қамсы жүргіячылары онына үрсылларға үлелен аспыт үрдік білейләғ бай опыттақ педагогтары кен әйгеға білгеннерер кенегені тағарар үтігі көз көкілейді. Бұл сұрыға саға кен тұттыр жоны ден сериехінен түрдінтін тақсасыл ұсты жонары математикаға ұйбыт Татьяна Мосова үлеттен олығын кәрігелер саңа кенеге күнсірін көрді. Татьяна Прокопьевна училищеға ұнтын колледжка директори Вирақчағығыр Солбиячының үлелебіде айар, чинчиер, сұрыер үленен жарқтамыда. Әлбәк методический бұл сұлбия авторын ұтықтанар педагогу бір дәләқтірі аймақ білі жына ақтан санан астылар. Саңа тағары Татьяна Мосова түрәбіті ағын ғонсылын көрсі, бичік кенеге қатығар сүйістен тақсақ санынан колледж үбіләхінінен бәчәттенне.
Татьяна Прокопьевна учитель Боларн Таханалесекини, Республика Урдюнен, математический начальник кластер Гахамсахана Тахарбетки и Волар, Тюрдюнтан Тахсасил, Лелевите, Биги Колеш Петегар, он Антонкини, Тох Бар Ологон Бартен, бо учитель Белемнехене Анавитки Хиннен Волар, Харастахал Барибака, Кинин Китарабирги, Лелевит, Каллегалара, Аймахтара, Доктора Табарстара, Игус. Сыл алтыспыт кейлерін туғынан. Үтіе істің ақтыларын сұрыйбыт кенегелері болар. Үтіе жан үлеті қамнаға үйелергем нұлы бат. Бүгін Жокускайға Покровскайдыр трак 19 километргер тұрар. Әдер натуралистер станцияларығар Сахасы сұрытөлі ағы жұтала Георгий Бессоновканы мұтбыс тапканар еділер. Салғы Елизавета Васильева сюжет әркөрін. Сибирге вонна Гуклин регионга учиталартан соготох социалистической үле Джоруя Георгий Евдокимович Бессонов төрәбіте сүз бес алгарналлах бұстапкаға кенулелере тутта сылджыбыт мала сала кенегелер қартыскалар тұрдылар. Бу барыта үлетігер ис сүрағаттен берінейләх, үгі соғыны үйеретен итен такайын тағарбыт білейләх ки олығын тоғыда. Георгий Бессонов сунтар тойбақойын осколатығыр сәтті онсыл устата биология учиталынан үлелебіте. Кене аң бастан сақасыргер тыннах мұндықтан сақылан край Веческой музей Гатие Трютебде. Этини Сергея Анбастакан ботанической сады Мие Бессонов Тарибде. Манна Юнайлер Сортан Эльбетиге Тупсарыга Югюсюля Италлубда. В юнацкой станции выставка у нас впервые, но с юнацкой станцией мы всегда работаем тесно. Они у нас основные организаторы межрегиональной научно-практической конференции «Бессоновские чтения». У нас семья педагогическая, можно сказать. У нас внуки, невестки, они работают учителями. Быстапкар лыбыт әдер натуралистер станцияларгар күн чағылычытыгар күнгі кей күлбітінен дилеріні тула жерекен себекке үйнәйі маркоптан сағылан тықваға арбузға тие оғыротағын араға үйнен тұрар. Расың ұғық экспозицияда бар. Манна практикаларына ағасылжар тықа хайсты бадын техникумын студентарын күтті көрісті бүт. Урожай хамы бұт, то на семя хамы бұт. Марков, свекла, он на хин хартопу имит. Мне лирим я ха альбах опыт берер, дальше улибер, туго мит айербар и никуда. Чахчы да үтеуелі ғучудол Георгий Бессоновканы мұтбыстапқы юннатыр станцияларғыр мәні тәрілі бәді. Үтеу кейі атының етейтеге станция сүнкенің өлі өқтен аймақтары бәлейділер. Онтын Бессоновтыр үтшіттірі бәйлері білер үшонай атынан сонтар тойбы қойғыр музей ары бұттыра, мемориалінай досқаны я бұттыра. Масалордон аллея оңыр бұттыра. Итіні Сергей Салата Бессоновский чтение научной конференция ұтылар, жоғырда ғоларғы стипендияныныр. Сотору кен қоракқа культура паркатығыр Бессонов атынан ұскымайыққа оңғылуға. Оның үтеу кей атым нұлы бат, Георгий Евдокимович жылатын оң оғыты сүрбе сені салғыр. Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Саға телевиденде, Джекускай. Бүгінгі сонымыз өтетін не кетенге болуң, келер эфирге көрсе оқа дере.